Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 2 itilĩkĩte ndatĩka 18, na o tondũ twĩkaa nthĩnĩ wa kwĩnĩa kĩlungu kya Amũka, twĩthĩawa na ũneenany'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kyongo kya ũneenany'a wa ũmũnthĩ twĩtha tũineenanĩsya yo nthĩ ya Kenya yĩendee ata, kwa Kĩsũngũ nĩ the state of the nation. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩnaũthokya twĩ na aeni. Nĩenda tũmanenge ĩvinda nĩ kenda matũtavye metawa ata mbee wa kwambĩlĩlya ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Ngalĩkonĩ ya Facebook, Mũtongoi TV, na ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũtũmĩe nambanĩ ya 23915 nĩ kenda wĩthĩe naitũ nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ yu nĩenda tambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya kw'oko kwakwa kwa aka, nĩ karibu. Tũtavye, kethya mũsyaĩĩsya, tũtavye wĩtawa ata na umĩte va, na ĩndĩ immediately no tũke ĩndĩ vala ve mweni wa kelĩ. Nĩ mũvea Caro. Kwa masyĩtwa nĩtawa Wakili James Kathili. Wakili James Kathili nĩ wakili wa koti ya Kenya, na numĩte kũu Masaku. Nĩ ovisi, nĩthwaa ovisi wa wakili wĩtawa JM Kathili and Company Advocates wĩthwaa vaa Masaku taoni. Na umo wakwa ĩ kũndũ kwĩtawa Yatta, o kũu Masaku. Asante. Akũtũkethya na tũtavya umĩte va? Yes, mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Geoffrey Nyamai. Umo wakwa nĩ Kitui, numĩte Kitui County constituency inaitwa Kitui Rural, place inaitwa Ngangani in Mbitini. That is where I come from. Nĩsĩ kwitũ kwĩtawa Ngangani. Ngangani. Okay. Oh, yes, yeah, sure, sure. Sukulu nasomea ĩtawa Ngangani, so that's nice. Ngangani is my village now. Yes. Okay. Thank you. Na ĩndĩ andũ tyo methaa o masyaanĩw'e na ũkethĩa ĩndĩ ndumana kana andũ no mo amwe. Na ĩndĩ nĩ karibu andũ ma Ngangani. Asante. Thank you. Tineenany'e na ene nthĩ. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ĩyo, ndĩsĩ mũndũ wakili Kathili kana nĩwĩloelaa mũvĩla. Wĩ wa party kana wĩ wa ala masindie? Nyie ndiũlea nĩ wa Argentina, and we lost it. Caro, mũvĩla nĩwendete mũno. Ona ala mambatĩaa nĩmonaa nĩngothete ũthaũkĩthya andũ ma mũika mũvĩla mũno. Kwoou ũithaũka ũthaũ, ndyaũthaũka. Nĩthaa nĩwendete. Na kĩla ndonya asya nĩ kana kwambĩĩa mwambĩĩa World Cup, nĩnaĩ timu ya Spain. Na yu ndiwie mũyo ndiona kĩkombe tũkyosete. Sasha Betty kwa chatu ya, nyona nĩw'aa o Spain mathaũkaa o naĩ, lakini nĩnendete Spain. Neyo nĩmasindie. Ndĩsĩ vakĩtongenga kana vaenda ata. Lakini nengĩ, ala ma Spain, titonya, wĩsĩ ve ala masasya, nĩ wela yasinda. Nĩ wela yasinda. Yu kwa woni wakwa, kuma mwambĩĩo, Spain methĩĩtwe me consistent. In fact, ona ti ta ve game maasindwa. Mbingĩ makĩtĩte ũsinda na ingĩ makadraw. Kwoou ũndũ manookĩte, nĩmeũkĩte ũsinda. Last, Spain yakwatie kĩvĩla, yakwatie kĩkombe, sorry. 16 years ago nĩo masindie World Cup. Yeah, sure, sure. 16 years. Yes, yes. Na yu kĩngĩ Caro ndonya ũweta kwa ala matwĩloele nĩ kana nĩsĩ no ũseo ũsindie ũngĩ akasinda. You know the essence of competition. Nĩwĩthĩe ti timu ĩmwe. Kwa kũthũka ũenda asa paĩ competition. Yĩvo. Ũwendo tu yu. Yĩvo, lakini ko ngwenda Argentina maisinda. Nĩkyo me nakyo. Ndeke angĩ masinda wĩthĩe me motivated. Kwanza ve kajamaa ketwa Yamal. Kena myaka 18, 19, 19, turning 19. So, wĩthĩe yu nĩ motivated. It's the next star. Na Messi tio tũmwonete mavinda maingĩ, tĩthwa na mũndũ ũngĩ. Yes. Ũthũki wa Yamal, by the way, nĩ wa ũsiw'a. Yeah. Naku mũndũ ĩ, Geoffrey. Yes, ngĩchangia katika game ya hiyo. It was an exciting game. Nĩ vaa vetwa Mũtongoi TV, tũneenaa Kĩkamba. Yeah, yeah, sure, sure. Yes, na wĩ mũvĩla wa kwendeesya kũsisya. Na woni wakwa nĩ Spain, they deserved it. Wasisya ũthaũki wa Spain, ũndũ ũla me mo coordination ya mũvĩla, kujituma, kwĩyamini kwoo, na everything. Nye ndonya kwasya Spain deserved it. It is a well deserved win. Thank you so much. Yes. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, katwambĩlĩlye kĩlungu. Ala ma Spain nĩmũsindie, ala ma Argentina no tũnasindĩte we World Cup ĩngĩ, lakini nengĩ ĩvinda no yũkĩte na no tũũsinda nengĩ. Na nĩtwambĩlĩlye ĩndĩ ũneenany'a na kũya on Kalau. Akenya, kwa na ĩthangũ ya The Standard, na nengĩ kĩu nokyo kyaw'o. They are tired. Wasisya kĩla kĩneekiwe Ol Kalou, kĩndũ kya mbee, andũ asu, tũkĩte kũthengeea by-election ila inatwaiwe matukũ 16 mweinĩ ũũ. Ve syĩndũ mbingĩ syatwaiwe vaya. Matwaiwe mĩtungi ya gas around 20,000. Manewa nginya masiwa, manewa mĩto Yandĩkĩtwe Government of Kenya, branded, yaani syumĩte silikalĩnĩ. Mũndũ avenũkĩa na mbesa mbingĩ na mavula. Lakini after the by-election, things changed. Things fall apart. Maũndũ nĩmanavĩndũkie wethĩla ti ũndũ manonekaa. Tokens isu kana handouts isu mananengiwe, maybe mananengawa in a way wĩthĩe nĩ ma win kĩsio kĩu na ũkĩnenga maũndũ asu. Lakini manalikile ũkũna, maũndũ nĩmanavĩndũkie. Woni waku mũndũ wĩ Kathili, andũ aa nĩmanabetray silikalĩ? Kana woni waku nĩ wĩva? Asante Karo, na kwa ala matwĩloele, nĩenda kwasya kana etha ve andũ manatanie mũno nĩ kĩla kĩneekĩkie Ol Kalou nĩ wakili Kathili, nũndũ nĩ ũmwe katika ala manoete nĩ kwona andũ mayĩkũna kĩthũi, na kya kelĩ ta nĩ wakili, nĩnĩsĩ kana kwĩanana na mĩao ya ũnyuvani, vai mũndũ waĩlĩte nĩ ũtũmĩa mali ya silikalĩ akũnĩe mbau mũndũ ũkũũngamĩte kĩvĩlanĩ. That is an electoral offence. Kya kelĩ, kwĩanana na mĩao ya ũnyuvani, vai sitting civil servant waĩle kũlikana kwĩthwa e involved maũndũnĩ ma campaign, kana kwĩka campaign. Na nĩtũnoonie ma CS na ma PS na ma CS me involved. Na aa nĩ civil servants maandĩkĩwe, maĩvawa nĩ mũsaala, maĩvawa nĩ ithyĩ. Ona aa matana ma ũpinzani manaĩwa, no maĩvaa koti. Na toona against syĩndũ isu syonthe, andũ ma Ol Kalou masya 35,000 against 4,000. Kwoou andũ ma Ol Kalou nĩ mũvea. Na nĩkyo twĩkwonany'a atĩlĩlĩ, yu vala tũvikie andũ ma Kenya imanoete. Na nokyo ngĩsa ũmina na kwasya, tũsyoka mbesa, tũye pyũ, waetewe yai pyũ, nengĩ waetewe, na tũndũ mĩto ndũkaosa, mũto waetewe komea, wanewa gas enda ũkauwe nayo, wanewa kĩatũ, tona, iveti na nĩngĩ, wanewa kĩatũ ĩkĩa. Na yu mana, mũndũ ũsu anakomeaa mũto wa mũndũ, akauwa na ngasi ũnengiwe, akauwa sukuma na mbesa ũnengiwe, ũnĩ ũngĩ eekĩa kĩatũ ũnanengiwe, na athi paaya, akũnĩa vala kĩndũ kyaĩlĩtwe. Andũ ma Ol Kalou ti mũvea, na andũ ma Kenya yu, nzĩa ĩla yĩvo tiyo ĩsu Karo. Geoffrey. Yes. Kona twĩke kana ĩsu nũndũ specifically andũ twineenea Ol Kalou, mbesa mbingĩ sya mwene nthĩ ninatũmĩkie vaya. Yes. Nĩtũnone mũtongoi ũmwe kũya Migori ayasya ĩ, andũ asu methĩtwe mainengwa ũtethyo ũsu kuma ĩvindanĩ ya Uhuru, na asya, "Inyuĩ tũeteei vaa ithyĩ ma Migori, twĩmũnenga kura vibaya sana, tutawapatia, yani twĩmũkũnĩa kura big time." Ũũ nĩ wa kwona, nĩ wĩtha twĩonany'a kana ĩ, atongoi amwe, na particularly vau Ol Kalou, manatwaa syĩndũ isu mena wendi wa win trust ya andũ aya. Eka tu o ũndũ mũtongoi ũtonya kwasya, "Nĩngũtethya andũ aa nũndũ mena thĩna," na of course metũmĩa mbesa sya silikalĩ. Yes, thank you. Kĩla kĩnaendeeie Ol Kalou, according to me, nĩ Kenyans nĩmananeenie kwa wasya ũmwe na kwa wasya mũnene. Serikali ĩla twĩ nayo currently, nĩ ũseo tũkaweta ukweli ya kwamba nĩmolea ukweli. Metavw'a ti popular, makasya nĩ popular. Metavw'a twendee nesa, makasya twendee kyaũ? Nesa. Twendee nesa. Ol Kalou nĩ belief nĩ reflection ya what will happen next year. Andũ oĩ they are very tired about the state of economy. Na twasya mbesa ino inatũmĩkaa, for example, ũtongoi ũũ tũnonie ũũ nĩ wa serikali yonthe, serikali yonthe kũthi kũ campaign ya kĩvĩla kĩmwe. Ĩnaĩ out of goodwill. Ĩnaĩ out of goodwill, ĩnaĩ the interest ĩnaĩ kũsinda kĩvĩla kĩu, nĩ kana methĩe na numbers katika National Assembly. Na ĩĩ nĩ evidence kana nũnewie, I don't know if it's confirmed news, kana mashua, kana boats ila manatwaiwe, nĩsyambĩĩe kwĩka ata? Nĩsyambĩĩe ũlatw'a. What does that one tell you? So it was an exchange. Na I also saw a clip, nani Karo. Nĩnaonie clip ĩngĩ ya mũjumbe ongamĩte katika podium. A whole MP akĩtya andũ kula, akĩtya andũ their IDs in exchange of money. Okay. Nipatieni kura, Nipatieni ID, nikupatie nini, nikupatie pesa. Kwoou nĩkwatya nĩ a voice that should not be ignored. This is what we are saying as Kenyans. We are tired. We need change. Na Karo ndioselela ũvuvui o kwa ndaĩa. Ũndũ Geoffrey. Geoffrey ũkũweta. Syĩndũ ii ninonekanaa, na nĩwĩsĩ matukũnĩ, andũ ma media nĩmũtũtetheeasya ũkethĩa nĩtĩkwona ĩ kyaũ kĩendee. Nĩtĩnoonaa syĩndũ isu ũndũ inatwawa. Na yu wakũlya a CS, ayasya nĩ vaa wĩanĩ wakwa ta CS. Ndienda kwasya o kwa ndaĩa, andũ aa maĩka ũtũsoma wana, yaani wanatũsoma ujinga. Andũ ma Kenya imavĩtĩte kyu kya ũsoma ujinga. All of a sudden, malelũ ma Ol Kalou, ĩla senator waku wĩtawa Methu ookie amakũlya. Na nokyo waia mũngĩ, waia ũla mũtumĩa, nakuheshimu lakini sikuogopi. Na amwĩa, yu nasya lelũ wa vana waisye nũkwĩka na ndũneka, isu ĩ siasa. Na nĩw'o. Lakini ũtũndũ ve ũnyuvani wũkĩte. Weethĩa matinga maeti, we, noona maloli makuĩte nini sya sitima, matwaĩte. We nĩkũlya, nĩ lasima mũjumbe wa mũndũ akw'e nĩ kenda sitima ũke? Lakini twĩneena, kotethĩa president amũie ũsũngĩa Methu, nũndũ ĩ, ou ũkwasya, ndĩnaĩ, is it about time? Nũndũ nĩona andũ mũyasya mũno ĩnaĩ kũbai interest sya andũ asu. Wenda ũmaanisha ĩ, Methu no waneenie, na aweta syĩndũ mbingĩ. Kotethĩa president anaisye, nũndũ ne silikalĩ tyo yotethasya andũ make. Before to the election, ko nĩ andũ asu, kana nĩnĩsĩ mathĩna ala mesĩlĩte na ndimatwaĩa? Ve kĩndũ ngwenda kwasya kĩtawa ĩ, reading between the lines, kana mischief. Yu ona it is not, ũndũ Geoffrey waweta, it is, ndĩnekĩka in good faith. Nũndũ nĩ ĩvinda ĩla ya siasa, na Karo andũ nĩtĩneoloela CS atwaĩte mĩto. Jamaa ũũ ũnetasya kĩvĩla na UDA anevaa vu. Anevaa vu ayĩka ata? Nĩsĩ andũ aa memwĩa yu mũndũ ũũ mwatũkũnĩa nĩ witũ, tĩendeea na ũmũtethya. Vala vatwaĩte mĩtĩ ya sitima, mũndũ ũkwĩtya kula nĩ, manaleaa kwĩtwa na wa DCP nĩ kenda eke vovo. Na nĩkĩ? You know, ĩla ĩtawa ĩ coincidence, nĩyo yĩva. Na yu Geoffrey weta ĩ, ĩso ndilikany'a nĩ atĩlĩlĩ, ve kĩndũ neteele kwona. Neteele kwona ma CS aa manakũnaa campaign matwaĩtwe kotinĩ. Neteelete kwona ma PS aa manakũnaa campaign matwaĩtwe kotinĩ. Nũndũ is against mĩao ya ũnyuvani. Public servant kwĩthwa e involved nthĩnĩ wa kyaũ. Na in fact, mũndũ ũsu aĩle ũvutwa, na either e barred ndakaaĩswa kũ hold any public office. Na ũku neteele none ma PS acio na mataovetwe nĩ ndĩsa ĩw'ana na andũ aa. Okay. Nũndũ na yu nũndũ twĩ o vau, nũmanya kana kĩĩ nĩkĩkolĩie for kwĩthĩa vĩna cabinet reshuffling, kana wĩthĩa andũ ĩndĩ, ketha wĩ nthũkũmaa wĩoo, kana nĩwavĩndũanw'a. Kwanza nĩendaa asya ĩ, nyie ndiwe silikalĩ, ona ũla ũkwĩkiwa no kwĩtha tũteiw'ana nake, tũndũ ndivo na ndivo, lakini ma CS ala manaĩ vu maĩle manavutiwe yo. Maĩle yu me mũsyĩ. Makoswa andũ angĩ. Maikavĩndũanw'a. Tũndũ no nginya wĩthĩe andũ asu manaendaa makea mũsumbĩ ground yĩ sawa. Kĩvĩla kĩĩ nĩtũetete, wanenga mĩtoo, wĩ tũkũete, wanenga ngasi ĩtũete. Au tũndũ mainaete, andũ asu maĩle ũkĩnũka. Angĩ omoke, lakini ala meũka, ona meendani ona nani. Yes, nakwa ndiongelela Karo. Kĩla kĩnendeie Ol Kalou nĩ gesture ya we are somehow, somewhere in terms of knowledge na in terms of issues and political issues. According to nye, nĩ bad manners, actually, na insult kwa serikali kũtwaa development such a like that ya Ol Kalou when the interest in the elections, when it is election time, when they have had 4 years sya kũthũkũma. Yu moka kwĩka hali ĩla ĩtangaziwe, the vacant is there, na wanataka kugrab ile. It is a bad ni, it is a bad show. Na takĩsa kwĩthĩa, I just want to thank andũ ma Ol Kalou, nũndũ takĩthĩa serikali nĩnosie kĩvĩla kĩu. Wĩthĩa manakwatiwe nĩ kĩbuli kingĩ na a lot of intimidation. Lakini I'm thankful. Ol Kalou represented the voice of Kenya. Kĩu nĩ kwonany'a kana ĩndĩ yu President William Ruto nĩwaasya ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ. It is nĩ voice, ũndũ ũla ngũtavisye voice ataĩlĩwe nĩ kũingino. Nũndũ serikali most of the time ĩ live on denial. They are living on denial. Ol Kalou ũkamakũlya mpaka the last minute they were winning. I even saw government allies wakipost they are winning. We are winning this thing. Na the voice is too loud. We don't want you. Na despite kupiga zile kura mingi. So, it is a voice. It is a voice. Okay, na twĩ vau nũndũ, according to, eka syĩndũ imanengiwe. Yes. Syo syĩndũ ingĩ manathĩtwe. Manathĩtwe. Nũkwona ii manathĩtwe meũkwatya. Maile, mekwatie kĩla menakyo. Mekwatie kĩla menakyo. Mekwatie kĩla menakyo nũndũ that was that. It was an investment, na it bounced back. Kũu ndikwona ve kĩndũ kĩsa kwĩkali. Karo ndisũngĩe ĩkũlyo yu, Geoffrey, ndiosela vala Geoffrey waminĩlĩile. Yes, wakili. Wĩkũlĩtye kana Mheshimiwa Ruto nĩwaisye part of Mlima? No, no, nakũlya ĩ, nĩ wonany'o wa kana ĩ, no kwĩtha luzie kula isu sya Mount Kenya. Nĩenda ũsũngĩa nasye ĩ. Kwĩanana na woni wakwa, na wĩwa na andũ aingĩ matũkwete, nĩwaaisye Mount Kenya. Kũu ĩ naĩ confirmation kana nĩwaaisye. Nĩsĩ tũnakĩta ũwetaa mawoni, lakini emphatically kwonany'a kana nĩwaaisye. Kya kelĩ, ndiendeea na kĩla Geoffrey kũweta. Nĩwĩsĩ nũthũku kũtw'ĩka maendeeo aa maetiwe ĩvinda ĩla ya ũnyuvani. Nayu ndikũlya ĩ, numĩte constituency ya Yatta. Ve ma constituency o maingĩ the whole of the country. Yo ethese kana ĩvinda yĩu ĩ, kwĩ matinga manaĩ kĩla constituency. No. O ĩvinda yu ĩ, kũnaĩ mĩtĩ ya sitima ĩnaĩ kĩla vandũ. O ĩvinda yu ĩ, ve masiwa mananengane, tĩ ũsĩ wĩtawa Athi. Eh? O ĩvinda yu kwĩ masiwa mananenganawa. O ĩvinda yu, na yu ta kũya kwitũ Yatta, na o kũndũ kũmwe tumĩte, na ti Yatta ve voka, tũndũ Ũkamba kwĩthaa kwĩ thĩna. Nĩtũnanengiwe ngasi, aiee. Na kĩla kĩngĩ tũũkũlya Karo ĩ, yo share yitũ ya ngasi yũke nthĩ. Nũndũ ĩla mũndũ ũsu, ĩla andũ asu, andũ ma silikalĩ meĩsaũka kũu Masakũ, na nyie ngatongoesya andũ kwasya, tũtambĩtwe kwĩthukĩĩsya, nĩtwenda mũtũngi ya ngasi, nĩtwenda mĩtoo, nĩtwenda masiwa, ona ethwa ti nini, tũkaiaa vuvu nza na tũiseũvya swimming pool, na nĩtwenda stima, kĩla mũsyĩ wĩthe wĩ stima, na twetw'ĩka manatũmie sijui investment worth how many billions? One point something billion. Point four. Yu ĩ, ona itũ tasya ta Machakos constituency, tũyetewa that 1 billion. Kũu mũndũ ndakoke vaa asye kwĩ mbesa, ndakoke vaa asye vai budget, vai budget taasomewa tũkeweka thi Ol Kalou. It was available. Lakini wakili, ndienda ũkũkũlya ĩ. Asu no Akenya nĩmaĩvaa koti. Nĩ kũmaanisha kana mbesa sya mwene nthĩ ninatũmĩkie naĩ, of which inatũmĩkie o kũtetheesya Akenya. Ve mũndũ ũtaĩ na gas, ve mũndũ ũkũkoma ate na ĩvula. Silikalĩ nĩyooka na nĩtĩsĩ silikalĩ yooka maũndũ nĩmekwaĩla. Aya. Nĩ kũmaanisha kana mbesa sya silikalĩ, okay, nĩ sya mwene nthĩ, yes, itũmĩkie naĩ. Kĩla nĩthaa nĩsĩ in governance, kana maũndũ ma ũtongoi, both county na national, maendeeo maatĩanĩaa na budget na planning. Ve national planning na county planning. Kĩla ngwenda ũkũlya nĩ, ĩla twaseũvasya budget ya mbee, nĩtwaĩtye tũkaũa gas kwa kĩla mwana Kenya? Nethwa yaĩ vo tũndũ yu ti mwaka wa kana administration ya Mheshimiwa Ruto. Nĩkĩ nĩndĩ yambĩĩe yu kũnengana? So, nĩ sawa nĩmatethekie, lakini tienda etha ve mũradi ũkwĩkwa, wĩkwe kwĩanana na national planning kana county planning. Eka nasya national planning, tũndũ ĩna ya national. Wĩthĩe etha nĩtũkwasya tũkanenga andũ gas. Nũlikana ve ĩvinda vatw'ĩkaa gas ĩkauma na silingi 500. Yĩtw'ĩkie yĩnenganwa mana, na ĩnenganiwe Ol Kalou. Yatw'ĩkie nĩ mũtũngi wĩ mũthei. Na ĩnenganiwe Ol Kalou peke yake. Nũsĩ thĩna nũndũ ĩ, ĩnenganiwe ovu ve voka, na kũla kũngĩ yu. Nyie ndi against maendeeo, onamo no meũ deserve malelũ, no meũ deserve stima, lakini timing, Geoffrey asya the timing yĩ na thĩna. Na kĩla kĩngĩ, ĩndĩ mbesa isu itũmĩkie o constituency ĩmwe, naw'o singĩvĩte kũũ Kenya. Yu ala angĩ tũkesa ũvikĩwe nthĩ. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ naweta Karo ĩ, yu andũ ma Masakũ, kana andũ ma the whole, ma nthĩ yonthe, moona andũ asu mooka, mũyambĩĩtye o gas yenyu na mĩtwe yenyu. Yes. Nĩngĩ mũtũko yaĩle ũtwaa kũndũ kũmwe. Standard has been set. Yu, yes, kĩthimo ĩkĩ kĩĩ, yu, so ti nthĩ tũkoselaa vu twambatĩte. Geoffrey, onaku wasya Yes, na syu na, according to me, nenda support wakili. Ĩtu nĩ misuse ya public funds. Nũndũ anything, any development ĩkwĩkwa katika country ĩthĩaa nĩ budgeted for, ĩna allocation. Na all of a sudden mbesa ikuma a billion in terms of billions. Where is it coming from? That tells you something. Vena lelũ ũvanĩwe kwĩkĩwa lami ũtakekĩwa. Vena sivitalĩ wĩna ũtena ni, ũtena ndawa, sikũ delay. Vena empowerment yaĩle kwĩkwa vandũ ĩteĩkwa. Because why? Mbesa nĩsyaanĩwa in the wrong place. Vala itaanĩwa kwĩthĩa at that time. Okay, koguo wasya silikalĩ nĩyanangie mbesa. Yes, according to me. No, the will was not good, the timing was not good. Okay. Yes. Na kĩĩ nũkwona ta kĩkũ affect the political journey ya President William Ruto 2027? Of course. And by far. By far. Yes. Speaking of mountain, mulima, vau, the voice is too loud. And unless he chooses not to listen. Nĩwĩsĩ no ũtavw'e kwa wasya mũnene, no ũkethĩa we ndũkwĩw'a. Reason, you just don't want to. You've chosen not to hear. Ethĩa akethĩa asakũie nzĩa ĩsu, no sawa, lakini the voice is too loud. Ala momwĩa kana vailyĩ ũndũ ũngĩ, no andũ me self-centered. They are serving their interest. Okay. Mũndũ ũsu menda mekala o vau mendee o kũya mamũkengete, mamũkengete. Yaani, kũu nĩkũkengwa kũkengwa. Yes. Of course. Karo, ũndũ Jeff ũkũweta ĩ. Kĩndũ kĩĩ nĩkĩvĩndũie mtazamo kana ũndũ lelũ wa siasa ũvya wa Mheshimiwa Ruto na wa nthĩ. Na nĩwetwa ũkĩkwa ndaya in a neutral way. O nakwa, mbaka wĩoo wa tũika ũkũna kula ũnĩ ũngĩ Ol Kalou. Yaani, vanaĩ ka feeling kana yo silikalĩ ĩko nĩkũya kula ii. Yaani, ũndũ andũ aa meũkũna kĩthũi. Nũta Mheshimiwa Kindiki, Deputy President. Ve ĩvinda ũneekũnaa kĩthũi asya, "Wewe Goliathu, sijui tukutanie Ol Kalou." Yes, yes, yes. Yaani, ũkethĩa yu ona itũ twambie maũĩ mambie ũthitha. Yaani, mena ka confidence kangĩ tũtesĩ. Kwoou andũ ma Kenya na menda give up. Makasya, "Nĩ sawa we, nĩtũũsindwa." Lakini ĩla nĩtũsindie, no nũndũ yu Karo nĩ na vinya. Nĩtwĩsĩ kana andũ aa no tũvalũkye. By the way, the issue is, ailethwa e concerned. Nũndũ yu andũ ma Kenya nĩmesĩ kana andũ aa nĩtũvalũkye. Na nũnonie andũ ma Ol Kalou ũndũ manavangie. Tĩikũna na tĩyumaala. Yes. Okay, ve ĩvinda yĩmwe, vena some leaders maendie border empowerment o vandũ. Na mai kwanza maineena na ene nthĩ maimea kĩla mamaetete. Nyie ndyĩsĩ Akenya malikilwe nĩ wanatupatia pesa ndio tuwapigie kura. Actually, nĩmalũngilw'e na syĩndũ isu, ona kĩla maendete kwĩka kĩyaaĩkwa. Yu, isn't that bad? Kana ũsu ti ũthũku, nũndũ yu kwa na silikalĩ nĩyo ĩtethasya ene nthĩ. Kĩla ngwenda ũkundĩsya ĩ, mũndũ ũla wĩna tabia mbaya nĩ silikalĩ. Ti mũndũ ũlĩle syĩndũ ii. Nĩsĩ andũ aa mavundĩisye, nĩ matwonaa ata? Nĩ ĩkũlyo ĩla nĩkũlasya, matwonaa ata? Nĩ Karo ĩla ũndetee mũto, ũmbonaa ndĩ wangomete nthĩ. Nĩna myaka 60, 70, na yu nĩndĩ wonie nĩna mwanya wa ũnenga mattress. No ũnenga environment yo nzeo, ngathũkũma, ngeyĩũĩa mũto wakwa kwa ndaĩa. Imagine mũsee takwa, yu twasye kasee takwa. Nĩendete nolye, nĩnewe mũto, na ndinguĩte, ĩndĩ wĩndũmĩa ata? Silikalĩ ndĩtethasya ũu. Silikalĩ ĩseũvasya kĩla kĩtawa conducive environment. Nĩ kenda wĩthĩe business nĩ ya thrive, nĩ kenda wĩthĩe, of course, industry nĩ ya thrive. Na wĩthĩa, onetha Karo wĩna biashara yaku, nũkwata customers na mena mbesa nĩmeũkũĩva. Lakini wamba ũtũvinyĩĩa wĩthĩe nĩtwakwie, nĩ kenda wooka na mũto tũkwĩa asante nũndũ wa mũto. Yu andũ ma Kenya tũyaakoma. Nĩwĩsĩ ve andũ mekalaa mataĩte, mataĩsaa. Ũkethĩa mũndũ ũũ nĩwamanyĩie kũkomaa na nzaa. Na yu ko mũkuie isyo sya nzele, aikw'a syoka nasyo. Ithyĩ twamanyĩie kwĩkala tũte na lĩu. Actually, andũ asu maineena maisye, kĩla tĩkwenda nĩ wĩananu. Na ketha nĩ kũtũserve, twenda mũtũserve every day. Ti mũthenya ũmwe. Aĩ, ũũ nĩ mũthenya ũsu mũke na kĩndũ kĩu kya mũthemba ũsu, mũtũkengethye, kwĩtw'ĩka nĩ ta kũsengasengwa, andũ meũsengasengawa nũndũ wa 2027. Now, tĩũka vala ve Geoffrey. Yes. Yu we ũkwasya Ruto nĩ affected. Ve mũndũ ũkwĩtwa DCP leader, Rigathi Gachagua. Yes. Actually, we, ew'a yane yu e katĩ yu. Yetie kusema. Yes. Nĩsĩ yo ainena. Asisye, kwanza yu, andũ ala me DCP, me UDA, that is. Ametie malondu mao, lost sheep. Na ama welcome DCP. Na amea kwanza, ũla ũkwenda kũka kwake yu. Ũililikana kana nũnanenganĩte 45 days, asya, eetha ayona andũ indoors, vau kwake wa Munyoro. Lakini after Ol Kalou, it is open. Yu kũu nĩmwaĩlĩte ũthi vaya kwake, na mũũka mũthenya, nĩ kenda, in fact, na mũikũna visa, yes, evidence ya kana mwĩ vu kwake, yes, nĩwa welcome. Lakini Kindiki ndamwĩie, tame your pride. Is it that Gachagua ena ngathĩĩo mbingĩ? Nasyo ketha syĩovo syo syumana nakĩ? Gachagua, twĩneenea Gachagua, nĩambĩa na kwasya kĩla mũndũ, every man has their low moments. Na low moment ya Gachagua yookie ĩvinda ĩla aimpeachiwe. Na you could see, you could tell. This guy is low. Na mavinda maingĩ what happens, woka wakima ngũka, endekaa ũkasyoka ĩtina kidogo. Ũkai, avu yĩla aminie kũimpeachiwa, weendie kusikiza nini? Ground. Kusikiza ground. And to me, that is the most important thing. Leaders, you don't represent yourself. You represent the voice of Kenyans. Andũ ala makũelect. Na the game ya kũmesha who is who in Mount Kenya between Gachagua na nani na Kindiki, according to me, ĩkethĩa ĩ evident 2027. That is, if Ruto chooses nani Kindiki ta running mate wake, nũndũ bado ndanesa declare this will be my running mate. Na in addition, ithyĩ ta Kenyans tũyata kwa Kindiki. Na hiyo ni ukweli. Kindiki ti elected. We elected Gachagua na aimpeachiwa. Na elections ti next year. So the Kenyans wataongea na wataongea kwa sauti kubwa. Ĩno ĩnengie Gachagua political mileage mbingĩ mũno. Nonie ta wambĩĩe kwĩka alĩ, kwĩthĩa yang'a, asinda kĩvĩla kĩu kya Ol Kalou. You could tell from his voice that this guy is excited. Actually, he's there's a time he was, au ve ĩvinda waneenie aitavya kĩveti kyake. Ĩĩ. Anamwĩie nũkwenda kana. Yes. So, na mũkalea. Na according to me, nye nenda kũthank Gachagua mũno vyũ, vanene. Nũndũ Gachagua is playing a role that was being played by Raila. No kũplay katika opposition, katika top, katika opposition, united opposition hivyo, Gachagua is very key element. Na I'm sure, vaya behind the curtains, Ruto no wĩsĩ ve vandũ vaendie ũndũ. Ve vandũ vaendie ũndũ. Nĩkĩ nengĩ na he is also a threat. Population ya Ol Kalou nĩ around 70 something thousand people. That's a small population. No, but it is a representation of the big thing. It is the representation of the big thing. Okay. Yes. Nĩwĩsĩ Karo ndio silelo vala Geoffrey waweta. One, nĩsũngĩe ĩkũlyo yaku, Kindiki aneie, by the way, Kindiki nĩmũnengete ndaĩa, it should go on record. Twasomaa ĩmwe. Okay. Kindiki, Professor Kindiki, twasomaa ĩmwe from first year to fourth year. Mo university tũikaloo na ta graduate the same year, na takwatie the same. So, nĩnĩmũnengete ndaĩa. Kũu ndiweta kĩndũ ũneena kĩvũthya na kyaũ. Nĩ classmate na takwatie grade ĩmwe. In fact, twaĩ seatmate. Na ndo ĩvinda twa, we were roommates. Lakini isu story ya mũthenya ũngĩ. Ĩĩ kwĩa Gachagua, tame your pride. Nĩenda ũkĩ talk back. Ala methĩĩtwe mayĩloela. I think ve kaũ wa Kindiki na Gachagua. Na twĩenda ũmatianĩsya me elĩ makokitania maũndũ ma Maũkenya. Tũndũ ĩ, yu Kindiki ayĩa Gachagua, tame your tongue. Nake Kindiki nĩwone ũmwĩtaa Goliath, ĩtũkomana naku, ĩtũminana naku. Ona ĩsu tio pride. Tũndũ etũmĩa vinya wa silikalĩ. Eya Kaseo yaĩ ngũmini. Nake ũũ aimwĩa yu, of course, kĩla Gachagua wetie nĩ the truth. Ĩngĩ twĩmũsindie, twĩmwonisye. Na tio, na nĩ ve andũ aingĩ, in fact, I have, nĩna relatives kuma Mount Kenya. Kĩla mekwasya nĩ kana ĩ, bado mũndũ ũũ nĩmenda ũkomana nake 2027. Nĩkĩ mamũvundĩsya lesson. Na kĩla ndonya ũwetee va woni wakwa. Kindiki ndakaete kula ya nini, ya Central. Yes. Yu mamanthe ũndũ ũngĩ ũsu. Gachagua tio wĩkũniwa maleveo kidogo asa 2027 ĩ. Ayũsakwani, ndũketha between President Ruto na any other leader. Aiketha between Ruto and Mount Kenya. Mount Kenya nĩyo ĩkamanya ũla ũkethĩa president. Nĩwĩsĩ Karo ĩ, ala masomete, 1 minute nĩkenda, Geoffrey. Kula sya 2022, andũ ma Mount Kenya region, andũ asu ĩmasapotie Ruto na ngoo ĩmwe. Nĩngĩ twĩsĩ, in fact, namba imbingĩ syaumie vuvu. Na voka vavika vandũ weethĩa mũndũ ũti no ta woolwa. Na kwanza weethĩe no ta ũkũmaneenea naĩ. Na mũndũ ũla wamatongoesye mũno, ũũ wetawa Gachagua. Na imanya ũũ Ruto anengiwe option ilĩ sya Kindiki na Gachagua, na asya nĩenda Gachagua. Na yu Gachagua esie ũtwĩa atĩ, nĩngĩ ti ũndũ twĩw'a, atĩ osewe nũndũ ena i mbesa. Na nĩwĩsĩ kũmobilize. Na yu after maũndũ asu onthe, kayĩ wakasenda wĩkale vaya we. Oĩthĩa nĩwatũmĩa naĩ andũ ma kũu. Na kĩla ndonya ũweta, ala mesikia matukũya ground, andũ ma vau mena woo mwingĩ. In fact, nĩwaĩle ethwa ena ĩvinda ya ũthi kwĩkala namo, ametye ũekeo, na ayeka ũkũna kĩthũi, na ayĩthwa na ĩvinda ya ũkomana namo, aekana na kĩĩ kya kwasya, "Tutamaliza nawe saa mbili." Aa, ũkw'a siasa ĩmbĩvaany'a. Na we nĩwe wĩ silikalĩnĩ, Wamunyoro e opposition. Na vai kĩla ũtaweta. Vai kĩla ũtaweta na akambĩla. Lakini ũũ wĩ silikalĩnĩ, ve responsibility ya restraint, aiesũve andũ, amea, "You are part of me, I am sorry," ethĩwa ĩna mũvi. Ai Ruto akenda, wona wavĩndũa onseve onesa. Lakini ayamba ĩthũkana nake na Kimani Ichung'wah, ũndũ asu wĩa woo nĩ kũya. Yes. Ve kĩndũ ũweta. Ĩĩ, nenda kwasya, Kindiki kũtavya Gachagua time ya pride. Kwanza amwĩe, "Hiyo ni kitu ndogo sana. Hiyo ni kitu ndogo sana." Yeah, unajua ni kitu ndogo na ni kubwa, because if kama ni ndogo, why were they, oh, concentration ilikuwa hapo kwa nini? Kama ni kidogo, as he says. Mũswaili akwĩie mwamba ngozi huvuta kwake. Ni kweli. Na ĩla nũndũ, nani, Kindiki nĩwe wĩ vau yu. Na ve kĩndũ Kindiki ataviswe nĩ nani, nĩ Gachagua. Unajua politics are sweet sometimes. You can always pick the good things na you decide to leave the bad things. Amwĩie mũndũ ndainheritĩaa kĩveti kya brother yake thayũ. Ĩla aminie kwĩka ata, kũvenwa kĩvĩla. Ndũinheritĩaa kĩveti kya brother yaku e thayũ. Na that is what happened, basically. Yes. Na kyaĩ kyuo. Yes. Kyaĩ kyuo. Kyaĩ kyuo. Nĩna ĩkũlyo kwaku. Kĩla kĩapene Ol Kalou ĩ, nĩ wasya wa Akenya onthe? Kana no andũ asu ma vau Ol Kalou, nũndũ nĩngwona mũyenda ũkĩtw'ĩkĩthya ta Akenya onthe maisye ũu? Kana yu President Ruto nĩ ta wasya nini kĩĩmanĩ Mount Kenya? Akenya onthe maĩtye nĩ ta wasya. Yu government, ve andũ ala me elected right now. There are those people who are in government right now. Na ndwamba kũ oppose government wĩ katika government. Kũya Homa Bay, Homa Bay, kĩla maendee kwasya yu, nĩ maendee kwasya kama Mount Kenya iko, sisi tu, we will complement them, in other words. Na vacuum ya kũtw'ĩka ndwĩ na support, it shouldn't be there. Nĩ kana maendee kwĩka ata, maendee kũya. So what happened in Ol Kalou? Ti voice ya kĩla mũndũ, nũndũ ona ethĩwa no kura ikwatiwe 35,000, there are also 5,000 votes for this other guy. Bona 200 votes for the other guy, hivyo. Na every vote counts. Lakini majorly, majorly, kĩla kĩnene, kĩsio kĩla kĩnene, twaĩtyo twĩ vau. Wasya wa Ol Kalou nĩ wasya wa Kenya onthe. Nyie nĩona wasya wa Ol Kalou kwa kĩlungu kĩnene nĩ wasya wa Kenya. Tũnũsĩ nĩngĩ tyo tũlikaa o mitandaoni, tũkalika o isesenĩ, o ta isi ĩmĩtwa Mũtongoi TV, Mũtongoi Radio Station, that is FM, na no twendaa TikTok, o tũkalika o kwa X, tũkalika o kwa Facebook, na platforms mbingĩ. Ũkethĩa nĩtĩkwĩw'a wasyo nũũneenwa kũndũ kwingĩ. Kwoou wasya ũũ wĩ Ol Kalou ndũkavũthw'e. Tũndũ maelya kũũvũthya, na Kindiki atũngĩlĩĩla kĩndũ kyu ĩngĩ, kwasya Ol Kalou nĩ kanini. Nĩwĩsĩ andũ asu meew'a woo mũno. Yu kĩla kĩvo aeleasya nĩtwĩkwĩtĩkĩla ũndũ mwĩkĩaa atĩ, na nĩtũũthũkũma na ũla ũnyuviwe, nĩ kenda wĩthĩe kyathelela vo. Lakini ũsu no twambĩĩe ũneena kũvũthya mũndũ ũla 35,000 manyuvie. Kwoou maendee na kũharden andũ. Nũndũ ũmwe ĩla ngoo ya Valao yaendee na kũma na kũma. Yu kĩla ndonya ũweta nĩ kana we Ngai atethye andũ ala matũtongoesye nthĩ. Tũndũ Valao kũma, kũmya ngoo kwake, nĩkwesie ũtuma kwaete thĩna mwingĩ. Na ve kĩlungu kĩngĩ, Caro, I hope nũtũkĩdiscuss twĩ na Geoffrey, wamũnenga mwanya, tondũ nĩ Gen Z, nĩ yĩika. Ũũ nĩ mũndũ wa youth. Nĩwĩsĩ andũ ma mũika ma Ol Kalou, nonie ta mekie nesa, kana wona ata? Yeah, sure, sure. Andũ ma mũika wonie meka ata kũya? Ol Kalou, kĩndũ kĩmwe twĩneenea nini, nini, kura isu sya Ol Kalou, you can tell kana nĩ vanaĩ na plan ya kũvĩndũa the will of people. Nũndũ nĩtũnonie makali manaĩ maingĩ mũno kũu. Andũ tĩneewie story ya ve mũndũ ũnowaiwe, andũ maũmĩsw'a, na there was chaos. Na isu nĩ goons. Nye ĩla ngwĩw'a goons, I just wonder. Na ala makũdefine nĩ goons ta associates sya government, I back them with reason. Ndwamba kũtw'ĩka no threaten the government. Kwanza ya Ruto, ndũmĩ threaten. According to how I've known Ruto, you cannot threaten. So, kĩndũ gĩkĩ kwĩtwa goonism, na mavinda maingĩ we are parents. Ĩla tũendee kũea, ndalili o ĩmwe ya kũmanya kana kana nĩkendee kũgrow, nĩ ĩla kambĩa kwĩthĩa ke rebellious, kana kakũ reject, kĩthĩa kona opinion, thi ũsĩnĩ, kayĩtĩkĩla na kĩla keũtavw'a. Thi ũsĩnĩ, namba kwĩkona, thi ũsĩnĩ, namba kũya, they have their name. Na kĩla serikali ĩkwĩka, the mistake that is doing, ĩkĩta kũforce their way on people's throats. Wanajiforce. Na hiyo tu nĩvo ũkwona vena a lot of resistance. Nũndũ andũ manakũnie kura na masya, apart from kwikũna, tutazilinda. And that is how it should go. Next year, the same, same, same medicine. Okay. Andũ ma mũika metw'ĩka aingĩ moo nĩmeũtũmĩwa nĩ andũ ala mekwenda ivĩla 2027 kũtolonga mũuo, kũkũna yu maũndũ asu kũtwa ma goonism ĩla kwĩna political rallies. Makathi vandũ na nũndũ nĩmesĩ mũndũ ũya tiw'o tikwenda. Wĩtha vaa ve ũngĩ ũmanengie mbesa 500, na nũndũ nĩwĩsĩ a 500 asu ndĩ namo, aithi kũtolonga mũuo. Kwa tũtavĩsye andũ ma mũika maĩlĩte kwĩka ata? According to me, that one is wrong. Kĩu kĩanĩwe. Na wakili, tena wakili va, it is against the law. Ndwaĩle kũvurunga mũkutano wa anybody. Ethĩa nũwaewa mbesa nĩsyoka, for example, mũndũ nĩwokaa kũya kata 200, kata 500, thi ũkavuruge vaya. Hiyo pesa chukua haraka sana. Hiyo pesa ikuliwe. Mbesa syĩwe kwĩwa, kwĩwa, kwĩwa. Lakini do the right thing. Ũndũ ũla tũnekie Ol Kalou, tafadhali tufanye hivyo. One thing, kĩla leaders maitũ makeĩka, they are taking advantage of our desperation. Andũ aa mekwenda ũtũnenge mawĩa. Twĩ jobless. Twĩ na kyaũya. Kwoou ekĩta kũka ũtũnenge tokens, nĩ kana atũmbae. Na nĩw'o ngwasya, kidogo tu we are evolving na tunaendelea kujua ile ukweli. Na one day, and very soon, maybe, nini itafanyika, mambo itafanyika. Karo, okay. Ingosilela ovui nake, Geoffrey nĩwanena syĩndũ nzeo ndatĩka ĩmwe. Yes, nĩenda kwasya ĩ. Kwa ngwatanĩo, nĩtwaĩle kũumanĩa andũ ma siasa ala meũka ũtake advantage ũkya wa andũ maitũ ma mũika. Nĩ kenda wĩthĩe, tũndũ wĩsĩ nĩ ngya na ndinesa ũkwata kahaso. Wĩkwĩa ngani ũkavaa, nĩenda wĩkye Karo mavia, wĩoo nĩngũne 500. Lakini wakili, sometimes no nasasya ĩ, wĩ mwana mũe na wĩsĩ kwĩka nesa, o nĩnoo 500 asu, nĩ lasima wenda ũkeke kĩndũ kĩthũku? Nyie ndiũweta, nĩnakuwa, lakini eka ngũtavye Karo. Ve vandũ vavikawa, ũla ũtekĩka ũkekwa. Nũsĩ, ndiũneena naĩ na mũindekea. Nũtonya ona mama ũkethĩa no tũendie kando ya maũndũ ma mũtwaano, nĩ kenda aĩthye syana. Mũndũ ũtie lwaya. Ndina, I'm not justifying anything. Lakini ĩthĩa mũndũ ũvala ũvikiwe ve kana keũkw'a, na amanthi ivalũa sya. No, what I'm saying, andũ aa me take advantage ya ũkya wa andũ maitũ ma mũika, nĩ kenda maete nduuthĩ. Na ũndũ Geoffrey waweta, andũ ma mũika aingĩ maina mawĩa. Maamũkaa kwakya mai, ũkethĩa mũndũ no ena degree na e mũjengonĩ. Yu mũndũ ũsu wamwĩa ũmũnthĩ ndũkai mũjengo ũkaĩve 400, waua mbu, nũne 500. Nĩthĩe nũkua mbu, lakini ndendaa kua mbu. Lakini karo kĩla twaĩle asyai, we wanewa 500, uwe, asya nĩũkusakua mbu mbingĩ. Lakini tavasi akua mbu, wĩthĩa nduĩte mbu. Yu ũsu nĩ ũthuthyo ũla ngũnenga andũ ma mũika. Haya, twĩ o vau ũĩ, twĩ o vau. Na yu twende tũlike o mĩaonĩ kidogo. Attorney General nĩwanengwa 21 days nĩ kenda atavya awanda kana Akenya ĩ. Yo ala atongoi tasyaa nĩmaimpeachiwe, tambĩe na Gachagua. Kwa ĩvinda yĩmwe ũũ waĩ gavana wa Ilovi Mike Sonko, we have Kawira. Andũ asu nĩmaĩlĩte kũvai, yu vau twĩ mĩaonĩ. Under what condition should these people vie? Nĩ mũvea Karo. Kya mbee, kwĩanana na decisions kana maũtwi ala maumĩtw'e nĩ koti. Weetha wĩ impeached, waĩle kwĩkala nza myaka 10, ũyĩsa ũka kwĩtya kula ĩngĩ. Na ũkweli wĩvo nĩ kana ĩ, mũndũ ta Gachagua, mũndũ ta Mike Sonko, ti andũ ala impeached. Ĩla makasya makeetya kula, ĩla methi matwae mathangũ, andũ ma IEBC maikama clear. O na andũ ma IEBC mama clear, ve andũ matonya ũthi kotini makasya mũndũ ũũ acleariwe ate ena mandoandoa. Aya, yu kĩla kĩngĩ kĩĩ, AG kana Attorney General wa nthĩ ũnengiwe mĩthenya 21, kĩla ũkwĩka, enengana ĩla ĩtawa advisory kana opinion. Ti kwasya this is a position yĩvyaa ũna. Isu ndikũmaanisha kana kyu ikyo kĩkaatĩĩawa. Nũsĩ ũkethĩa andũ ĩmaelewa ĩkĩ, tũndũ ve ĩvinda naĩ county attorney wa Masakũ. Naĩ nĩtonya ũkũlw'a nĩnengane opinion ya kĩndũ. Lakini ona opinion yakwa ndiũmaanisha kĩu nĩkyo kĩkaatĩĩwa. Ũũ akitie ũkũlw'a ĩkenda anengane advisory yake, andũ aa maĩlye ata. Lakini kwĩanana na maũtwi ma koti, nĩ kana weetha wĩ impeached, waĩle ĩkala myaka yĩana? Myaka 10. 10. Myaka 10. Lakini ve ona open. Open ĩla ĩvo nĩ kana, yu nona mũndũ ta Gachagua, tũndũ ĩkoani yake yĩinathela. Nũtonya kwasya ĩkoani yakwa yĩ o iko. Kũu maũndũ makwa meavika finality. Innocent until. Oh, okay. Yes. So I'm not impeached. I'm not yet. I've challenged the impeachment. Okay. Na challenge yakwa yĩ o kotini. Nũndũ ndaĩsa proviwa guilty. Yeah, sure. Nĩsĩ ve level ĩla waprovĩtwe guilty, na ve level ingĩ syĩ vaa ĩũlũ. Oh, ai kwa appeal. Kũu nũtonya ũthi ĩketawa ku exhaust all the levels. Yu wa exhaust kabisa wavika vaa mwiso, nĩvo vasyaa kakw'ĩka ũthelela. Lakini as long as no ũende, yu mũndũ ta Mheshimiwa Mike Sonko, ti ta ũendee na ũchallenge. Ethĩa ke no ta ethĩe settled. So it's for 10 years. Tũndũ vatw'ĩkaa andũ maikiliwa nĩ IEBC, ona ethĩwa inatw'ĩka I am involved in a criminal activity, na ina appeal. So that act kana conviction is under what? Mũthenya ũla ũketha yu upheld, etha ngetha nanyuviwe, yu no nĩwathũkange, tũndũ ĩla wanyuvawa waĩ na criminal record, na court nĩyaisye kana for real waĩ na thĩna. Okay. Yu kũu Gachagua, to be specific, ya Gachagua vailye ata? Ve two schools of thought. School thought ĩmwe ya kwasya kana Gachagua nĩ impeached. Na impeached ndaĩle kũũngama. Okay. Ve ĩla ĩngĩ kwasya kana although nĩwa impeached, nũ challenge the impeachment. Na nũtonya kũũngama as long as conviction yake ndĩna finality. Finality nĩ kana wa exhaust all the levels, na vatw'ĩka vavyaau, ndatonya ũmove. So for now, according to school of thought ya andũ aingĩ, and I believe I belong into that one, Gachagua ena opportunity ya present mathangũ make. Tũndũ ĩkoani yake ya impeachment nĩ yamba ũthela. Yu challenge ĩla ndonya ũnengana nĩ kana ũkethĩa ĩvatonya kana koti ĩkamina na kĩndũ kĩ mĩtũkĩ. Nĩ kenda wĩthĩe yu andũ aa maina take advantage. Tũndũ vaketha na arguments mbingĩ mũno Karo. Aa mekwasya mũndũ ũũ nĩ impeached, na ala mekwasya bado mpaka amba exhaust. Ũketha court nĩtonya ũkalata kĩndũ kĩĩ ĩkatũnenga final verdict, nĩ kenda Gachagua ũkethĩa yu nũkwĩka atĩ. Na imana akalika vovo, nũĩsĩ ve ĩvinda Uhuru na Ruto maĩ na ĩkoani ya ICC, na ĩmanyuviwe. So kĩla ngwasya nĩ kana o no ĩkoani yake yĩ kotini, no anyuve. Na kĩu nĩ, yu twase, for example, yu ĩkoani yake to yĩendee, no yakuwe ĩvinda yĩasa, na bado no ũkwenda. Nũndũ nĩngĩ yasya nye naumiwe in the unconstitutionally. Yes. Na, okay, nĩtwalika o kĩlungunĩ kya ũsili kidogo, lakini ĩngĩ no ũseo ene nthĩ makamanya ĩ, ala mekwasya, kwanza kava Gachagua, Lakini nao nĩtwĩsĩ Gachagua no impeachiwe, no kenda no tũmaelesye o nesa ĩ. Suppose ĩkoani ya Gachagua yĩsongangwe kidogo, tũvike 2027, na Gachagua e thangũnĩ nũkwenda wĩtwe president. Kĩu nĩ kũ affect ũsakũani wa 2027? Nĩtonya kũ affect. Kwanza, juu kĩtonya mũnenga advantage, tondũ nũtonya kwata ĩla ĩtawa sympathy vote. O ũndũ Uhuru, Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Ruto makwatie sympathy votes nũndũ wa, in my opinion, nũndũ wa ĩkoani ĩyo ya ICC. Ĩkoani ĩyo yaĩ yovo, lakini mooka nũndũ mekwasya, "Aa, twĩ namo maithĩnw'a." Kwoou ĩkoani ĩyo ya Gachagua ĩkavika vu no ĩthĩa yĩnamba ũthela. Kwanza wĩthĩa andũ mekwasya, "Ekai tũlikye mũndũ ũũ nĩ kenda andũ mamanye kana mũndũ ũũ tamũlikĩlye naĩ." Na kwoou ũketha nĩvatonyeka, o nao koti no yaĩle ũlikĩlĩĩla nĩ kenda ĩkamine ĩkoani yĩĩ. Nũndũ ngwona ve o na plan ĩsu ya side va wĩthĩa ya kũsonga ngevĩte vaaya. Tondũ ve andũ ma ngalĩ ya silikalĩ matendaa Gachagua e cleared. Nake we nũkwenda ethwe e cleared. Kwoou yu mũvĩla wĩ kotinĩ nĩ kenda wĩthĩe koti nĩyakalata kĩndũ kĩĩ. Tondũ no tienda nao ve ĩkũlyo yĩkũlĩtw'e vu kana mũndũ e impeached, nĩwaĩle no a run, na a run after how long? Yu no ĩkũlyo yĩmwe yĩ nthĩnĩ wa koti ũsu. Na ũndũ naelesya kana mĩao ĩmwe nĩ ĩla yĩthaa yĩ mĩandĩke, na ĩngĩ ĩseũvĩwa nĩ koti ĩla ĩkũelesya kĩndũ. Te ya kwasya after you impeached, 10 years you stay, ĩsu nthĩnĩ ya judgment sya koti. Yep. Kwoou nĩ yĩna ũelesyo, na nĩ aiee, yĩna ũelesyo wayo. Nĩvo vau ĩndĩ. Geoffrey? Yes. Oyu wĩona aa maimpeachiwe, nĩkwĩsĩ ve o kĩndũ kĩmwe kũtw'ĩkaa, tondũ twatavw'a nĩ wakili, waimpeachiwa, nĩwaimpeachiwa. Yes. Na nĩngĩ tyo tĩsĩ ũndũ vaendie, ona wĩsa ũtwĩa ũndũ weeiwe nĩ Gachagua. We nũkwona ĩkoani yĩĩ yake ta yĩtonya ũsonganga na yĩka affect 2027 elections? Yes, nĩ mĩview na angle ĩla wakili amĩview nayo ya sympathy. Na nye yu teka ngalĩ ya kwakwa yu. Serikali teka ĩna ujanja nini. The best thing maĩle kwĩka nĩ kũkalata ĩkoani ĩno ĩtũ finality. Decision ĩmekiwe. If this guy is eligible to vie, ikuwe nono. Lakini meenda play games. Na i games isu yu nĩ risk according to me. Na I remember na wakili no wa court the incidents ya 2013. Ĩla maĩ na ĩkoani kũya. Na nĩwĩsĩ amatethisye mũno, nũndũ mokie na nĩtĩsikatĩtwe, na ithyĩ nithyĩ ava. Yani ile tu to buy people, and they really bought people. Na nini, nĩkwĩthĩa ithyĩ andũ tũũlawa o mĩtũkĩ, na tũũlawa o haraka. Na ni wenda akethĩa olilwe kĩ aka concentrate na other things. Na ni atonya ũkwata sympathy vau Gachagua. Na ũndũ ũla nyie nĩmũmanyĩte for those days, he is not a guy to, ti mũndũ wa kwĩka ali, wa kũshusha. Huyu jamaa ni politician na a well known, ni kingmaker. Na malea kwĩka ali, malea kwĩthĩa kũi into finality with this, huenda, okay, ĩka play good to side ya Gachagua. Takana na maũndũ ma ũteti. Ũndũ tene, nũndũ nthĩ ya Kenya yĩendee. Yes. Mũisyo nũlikile kũũ kwitũ Kenya. Ma kyumwanĩ kĩ vau ĩtina. Kũũya Ruiru Gitothua. Ndĩsĩ kana nĩmwĩwie ngewa. Aĩ ve o mũndũ ũkile andũ matembeete wĩoo. Right. Nauma. Matembeete wĩoo. Ayuma andũ. Yes. Exactly. Wĩthĩie wĩoo ndisome ngewa, wethĩa nĩnalikwa, ndisĩ nĩ mũyo kana nĩ kyaũ, yani wĩthĩa nĩw'a it is too funny. Mpaka wethĩla ona koti itaniendeesya kũmĩsoma. Na yu kwĩtw'ĩka kana ve mũndũ ũmwe ũkwĩtwa Ndegwa. Ndegwa akĩlile aumĩte, aendete kasokonĩ. Akomana na mũndũ na amwĩa, "Nisaidie simu yako." Na maibishana bishana, avomewa kyaa. Lakini eka yu kĩ kyaa kũũmwa, nũũmĩw'e kw'oko kwake kwa left. Ndile kũng'ang'ana, kũng'ang'ana. Nũsĩ Akenya mayĩsĩ kĩndũ kĩĩ. Na nĩnĩneewie, I think in Makueni, na mũndũ yĩu nĩyĩkũũma anywhere wakwata, akakũũma. Yu ndĩsĩ, nĩwĩsĩ Mbivilia yatwĩie nthĩ yũkĩte ũthela. Yu ndĩsĩ nĩ vampire ĩĩ, kana nĩ andũ, ndikũelewa. Kathili ĩ ngewa ĩno nũmĩwie we? Ngewa ĩno nĩmĩwie, ngewa ĩno nĩmĩsomie, na yĩna wia. Tondũ Nĩsĩ ve andũ meũnengane makasya nyie ngomanie na ngania anaumwa kĩlomo. Ve ũmwe naisye anaumiwe kĩlomo. Yes. Atiwa na ũũmĩsye mũnene. Ũngĩ asya anaumwa kyaa. Na angĩ measya atĩ ũumwa na vaitiwa vate nthakame. Ona syana nĩsyĩkũumwa. Nĩsyĩkũumwa. Na yu kĩla ndonya ũkwasya nĩ kana mĩvĩa ya ũsalo ĩtawa ya ũseseei. Ũseseei. Ĩ kĩndũ kyu no maĩle ũkyoswa na serious. Tũndũ ti ũseo andũ makekalaa. Na yu wĩmwonea va? No mũndũ ti mũndũ ĩ, yu ti mũndũ ũtonya kwasya nĩwoya. Actually, yu na before moke ũwete, ilikuwa ina happen. Nĩkĩapenĩte. Nũketha andũ ĩmeũkĩa wĩkĩtwa kũta mũndũ ũsu nũkũũma andũ. Yu ĩla kesi yotwĩka yu nĩ kya raise alarm. Yu nĩw'o ithyĩ tĩmanie. Lakini it has been there. Kĩla kĩũmaanisha mũndũ ũsu avĩtĩte ũndũ mwona ũkĩa mũsikalĩ ũla ũkũũma na nũya. Yu kyu kyavika vu tũtiĩa mapasta, mabishop. Nĩkenda, yu etha ndekwoneka nengĩ kũtũ ũndũ ũngĩ, tondũ yu tio nginya wĩthĩe ĩĩ nĩ kĩndũ spiritual, nĩ kĩndũ kya maveva. Na, of course, ũndũ twaweta, no taĩle ĩtha tĩna ĩvinda ya kwĩthwa na reflection ta andũ ma Kenya, maũndũ maitũ ma mũĩkĩĩo. But still, no tienda wĩthĩe kĩndũ no kya investigate, kwa kĩkese ũlutwa wia. Kĩndũ no kĩkw'e kĩkaete wia mwingĩ ũkethĩa yu andũ ĩ ona ũtukũ ĩmaetie thĩna. Lakini ti kĩndũ kyaĩle kwosewa casually. Etha ve na mashahidi, andũ asu maĩle kũandĩka statements na mayĩelesya kĩundani, na ĩndĩ andũ wĩthĩa no involved. Andũ onthe, twĩ na mafather, twĩ na mabishops, twĩ na mapastors, wĩthĩe pia no malikĩlĩle, etha ve sehemu sya kĩveva syĩ vovo, nkenda wĩthĩe nĩvamanyĩka ũndũ vĩva. Otherwise, nĩnĩw'ie kĩna vya atĩ nĩumiwe kĩlomo, na vai nauma nthakame, atĩ nĩng'ang'anie na ĩtw'ĩke na vinya mũno. Ũtwe mũndũ aisye mũndũ ũsu ena vinya mwingĩ mũno, asya ta wa Ngoliatho. Sana. Nĩ syĩndũ isu, ona twĩongelela, ndisi last week no kwethĩa, ndisi syaĩ o nzeke. Kwa twĩka ĩveo andũ makatisya kũkĩla, makakwĩa, twĩkona nona na walea, ũyasya ũsyai, sehemu za siri zinapotea. We, ko kĩu Geoffrey na Caro ko kĩna thĩna. Nĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa kũthooesya andũ wia. Na, of course, kwa andũ ala mesĩ maũndũ ma kĩveva, mũmaitha Satani atũmĩaa kũthoosya wia, nĩ kenda wĩthĩe andũ ĩmakĩa syĩndũ mbingĩ mũno. Na nũndũ andũ ma Kenya ĩtwĩsĩle maũndũnĩ maito, watata ongelwa kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ta yu watata kũimagine atĩ nĩendete vandũ yu, nĩtw'ĩke ndina nini, yu nĩkyaete thĩna, yu kĩna thĩna, lakini no syo syĩndũ sya mũthemba ũsu yawetwa, ũkethĩa nĩsyaatĩĩwa, na nĩsyakunĩkĩlwa. Aketha ve ũkweli, ũkweli ũsu no waĩle kũatĩĩwa. Nĩ kenda wĩthĩe tĩinavindya, tĩinakĩkĩa ungu wa carpet, na kĩisa kwambĩĩa kũete andũ. Lakini kĩla ndonya ũweta nĩ kana Kenya yĩ o mĩkola mingĩ. Na Kenya yĩ o manufacture. Nũlilikana ĩvinda ĩngĩ ve mũtavany'a televisioninĩ weaa mũndũ asũkye mũnuko ũu. Na mwĩĩtu ũsu wetawa, no ta wetawa Mwende. Mũnuko, na ĩndĩ yoka ivoyewa mũnuko ilũngala. Na ĩkakitĩa o vaa behind the backs, ekali mũnuko. Kũu no vetha ve mũndũ kwewa yu enda ũkasya yu. Ngũtavisye ona na sehemu syaku sya siri syathi. Kũu nũseo wĩthĩe maũndũ aa onthe tondũ yu manthi wa mbesa Kenya ĩ, nĩ mwingĩ mũno kana. Twĩminũkĩlĩlya mũndũ Kathili, nĩtĩsĩ nũkwenda kĩvĩla. Vo vala tũnatiie kana Kenya wenda ũmea? Andũ ma Masakũ nĩendaa kĩvĩla kya ũsenate 2027, na ĩvinda yavika, ngooka nĩmũelesye, nĩmwĩsũve, na ndimũtavya nĩkĩ na mwaĩle ũnenga mwanya ũsu nĩ kenda nĩmũthũkũme, na kwoou ndinamba uma vu nĩ o vau, na ndiuma. Okay. Lakini ĩvinda yavika, nũndũ ũtĩsĩ ve ala me kĩvĩlanĩ, na maĩle ũnewa ndaĩa, makanewa ĩvinda nĩ kenda mamine ũthũkũmi. Lakini 2027, ĩla tũkwambĩĩa kũete mathangũ, ngaete mathangũ ma kwĩthwa nĩ seneta wa Masakũ kwambĩĩa 2027, na nĩsĩ Ngai akandethya, na nĩsĩ mũkangwata kw'oko. All the best. Thank you so much. Geoffrey, wenda kwĩa Gen Z onaku wĩĩtya kĩva? Yes, nyie nenda kwasya, right now, I'm not decided. Okay. Na elections ziko next year. Ũndũ ũla wa Munyoro endie kusikiza ground, nakwa bado nendee kusikiza ground. Na nũseo ũkeka analysis yaku, what people want, na where you can serve them best. Ndũkaĩ ũsembe wĩtĩtye o MCA, kumbe hao watu wanakutaka kwa MP ama governor or even presidency. Wow. But one thing is that we will be there. Okay. Nĩ mũvea mũno. Kathili, Yes. All the best. Thank you so much, Carol. Ona kwĩthukĩĩsya ground. Kote saitha nowe Gen Z ũla ũkwenda kũsindana na President William Ruto. Yes. Na kũtwĩkĩa all the best ukisikiza tu ground. Thank you. Na nenge kaini mũtũngĩe mũvea. Tio mwoka taneena. Na nenge kĩu nokyo tĩkwenda na tĩvangĩte kĩthĩwe. Ona kũmũsyaĩĩsya mwendwa nĩ ũtũngĩa mũvea mũnene nũndũ tambĩĩo ĩmwe tasoma vilingi, twakunĩkĩla mathangũ, twaenda kũya FM kana Kamemeni. Na yu nĩtwetha na kĩlungu kya Amũka o wĩo naitũ mũvea mũnene nĩ kwĩthĩwa wethĩwa wĩ naitũ. Yu twĩ saa 3 na syatilĩka ndatĩka 13, na ũsu nĩw'o mũthya wa kĩlungu kya Amũka vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 7 nĩtwĩthĩana nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, tinda nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.